Já, Harmsa er tragísk ástarsaga og svona beint upp úr íslenskum hérna, samtíma. Og ég hef mikinn áhuga á hérna, því að skrifa leikrit sem að það sem að notar svona aðferð sem gæti kallast eða ensku kallast þú New Journalism. Það sem að maður eyðir miklum tími rannsóknarvinnu og Harmsaga er hérna að mínu mati lítið á hann sem svona hinn íslensk morðsögu og þess að íslenska morðið er algengast að það sé þannig að hérna, það sé búið að drepa konu og, hérna, og það stendur yfir henni barnsfaðir eða ástmaður eða sambýlismaður eða eiginmaður og hann búin að myrða hana og hérna, ég með mikinn áhuga á hérna, forleiknum að því hvað er það sem að, hérna, gerist, af hverju hérna, lesum við einu sinni til þrisvar ári frétt og ég oft skrifa um slík mál sem blaðamaður þannig ég fór að safna slíkum málum en af hverju lesum við frétt einu sinni til þrisvar ári um þessa sögu sem er að gerast í hérna, miðbænum og útkörfunum og út af landi og hvar sem að gerist það býr það eitthvað í okkur öllum þetta hérna, stóra rifrildi sem að flesti sem er eitthvað komin til árasana og hafa verið lengi í samböndum með hjónabandi eða hvað það sem að upplifa að gengi gegnum skilnað vita að samskipti, svona náin samskipti að vera í svona nánu tilfinningasambandi er auðvitað ótrúlega gefandi og hérna, ástin er falleg og allt það en getur líka verið tortímandi og allir sem að upplifa hérna, sambandslit vita hvernig maður getur læst inn í rifrildi þegar maður fer að skoða þessi mál sem að hafa komið upp þar sem að hérna, maðurinn drepur hérna, konuna sína og fer síðan að skoða sína eigin sögu og sögu fólksins í kringum mann þá, hérna, þá sér maður hvað maður á í rauninni margt sameiginlegt með þessu fólki. Þetta er ekki eins og, þess að þetta er við. Þetta er líka okkar ástarsaga og ég segja fengi hugmyndin að gera eitthvað við þetta og skrifa leikrit um þetta fyrir kannski 5-6 árum og svo byrja maður að safna og skrifa eitthvað niður og svo var hérna, allt í einu kominn sá tímapunktur að, hérna, að ég var tilbúin til að skrifa leikrit. Erindið er hérna, bara tilraun til að skoða þetta í rauninni svona einhverjum mikrokosmós sem að eitt ástarsamband er. Því að samfélag okkur er breytt og það er alltaf að breytast og það er alltaf í gerjum. Og það eru hérna, fullt af stórum tíðundum sem að, hérna, við erum að fá alltaf í smá skömmtum. Síðustu 20 ár hefur verið að fá þessi tíðundi í smá skömmtum með eins og með að hérna, vera 1200 öryrkjar vegna að horfa tala um 70% öryrkja sem eru, geti ekki unnið og hérna, finna sig ekki í samfélaginu okkar vegna geðsjúkdóma en þeir eru í dag 6000. Það er auðvitað mikill munur að skrifa leikrit eða skáldsögu. En leið er hann kannski meira svona praktískur. Hérna, þetta er einhver leiti, þetta er allt annað form. Leikrit byggir á líka, það sem mér þykir áhugavert við það er að það byggir náttúrulega á svo miklu samstarfi við. Hérna, það með að skrifa frumsam íslensk leikrit, þá fær maður tækifæri til að fyrst að kynna eitthvað uppkasta leikriti. Og síðan hérna, vinna það náði með leikstjóra og leikhópi og, hérna, og líka leikhússtjóranum og koma miklu fleiri að því þannig að það er þýlitin til meira gefandi hvað það var þar. Það er svona að maður er hérna, í meiri samskiptum við annað fólk og ég hef mjög mikinn áhuga á leikhúsforminu núna og eftir því sem ég hérna, eldist þeim meira áhuga hjá því.